Ҫитес канмалли кунсенче Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Чӑваш Ен спортсменӗсем халӗ хӗрсех ҫав ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем тӗрӗслев стартне тухрӗҫ. Спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Олимп резервӗн шкулӗнче ултҫӗр 65 ҫын шутланнӑ. Чемпионатра тата Чӑваш Енре мала тухассишӗн арҫынсемпе хӗрарӑмсен тӑватӑ ӳсӗм ушкӑнӗнче 39 хӑвӑрт утакан тупӑшрӗ. Пилӗк ҫухрӑм тӑршшӗнче ӑмӑртса арҫынсем хушшинче Канаш районӗнчен килнӗ Валерий Шемяков ҫӗнтерчӗ. Дмитрий Лисканюк вӗренекенӗ ҫӗршывӑн хӗллехи чемпионатӗнче улттӑмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Ҫуллахи ӑмӑртӑва та ӑнӑҫлӑ ирттерессе шанать. Вӑл Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ пулас тӗллев тытнӑ. Хӗрарӑмсем хушшинче пилӗк ҫухрӑма Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен килнӗ Марина Ефремова чи малтан утса тухрӗ. Вӑрнар районӗнчи Ярмушкара пурӑнакан 58 ҫулти Надежда Лаврентьева кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Надежда Алексеевна малтан чупас енӗпе ӑмӑртнӑ. Пилӗк ҫул каялла хӑвӑрт утассине суйласа илнӗ. Вӑл ҫак тупӑшӑва хутшӑнма тивӗҫ пулни хӑех пысӑк ҫитӗнӳ тесе шутлать. Унӑн вӗрентекенӗ СССР тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ Виктор Семенов. Утма эп пуҫланӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесессӗн малтанах ман техника урӑхларахчӗ. Халь мана Виктор Семенович кӑтартса пыни, вӑл ман техника кӑштах илемленчӗ, вӑл мана мухтать. Тата эпӗ мӗн сӗнесшӗн пӗтӗм ҫынна утӑр, утӑр вӑл сывлӑхшӑн. Сывлӑхшӑн питӗ лайӑх и хамӑршӑн та. Хамӑршӑн та хамӑра вӑл ватӑлма памасть, ҫамрӑкланса анчах пыратпӑр. Республикӑри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн аслӑ тренерӗ Виктор Семеновран эпир хӑвӑрт утакансен ҫӗршыв шайӗнчи чемпионачӗ пирӗн спортсменсемшӗн мӗнле иртме пултарасси пирки ыйтрӑмӑр. Чӑваш ҫӗршывӗнчен 18 спортсмен хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 14-шӗ хамӑр командӑшӑн очко паракансем пулаҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн хамӑр ачасем пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене ҫӗнтерсе илмешкӗн пока пултараймаҫҫӗ пуль теп. Коля Сергеев пур пирӗнте. Вӑл ҫав иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш вырӑнсене пултараҫҫӗ. Хӑвӑрт утакансемсӗр пуҫне ӑмӑртура тата 27 тӗрлӗ спорт енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Чупакансем хушшинче Шупашкарти Олимп резервӗн училищинче вӗренсе тухнӑ Вӑрмар ачи Даниил Дмитриев республика чемпионӗ пулса тӑчӗ. Мага ҫак ҫынра 10 километр первенство Российӑра Хусанта чупмалла пулать. Каран йӗркеллех пулсан чемпионат Российӑре тух чупап. Республикӑра ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ мӗнле иртни ҫинчен шӑматкун эфира тухакан спорт хыпарӗсенче Вячеслав Ильин тӗплӗнрех каласа парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вячеслав Ильин.